بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусулба нах. Тахана беркате хьаша вай доцчохь веана Наурский район къеда Ризван-Хьаьжа. Ризван-Хьаьжа, хьо марша а вогӀийла. Баккхийчу Ӏеламнаха аьлларх: «عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات». Делан гергара нах, эвлияаш буьйцучу меттехь Делера къинхетамаш охьабуьсу хьуна аьлларх. Элчано аьлларх, صلى الله عليه وآله وسلم: «هل ترزقون وتنصرون إلا بضعفائكم؟» Ткъа шуна рицкъ лой, Дала шуна гӀо а дой, толам боккхий, шуна юккъера гӀийланаш, шуна юккъера мисканаш бахьана долуш бен аьлла. Делан гергара эвлияъ елла, гӀийла а болуш, миска а болуш. Вай махкахь цхьа а леш хилла бац. ГӀийла хӀунда хилла уьш? Дера хилла, сов тӀех чӀогӀа Деле уьш хьашт хиллан дела. Адамашкахь йолу хьашто ца хилла цаьргахь ерриг. Делехь йолу хьашто чӀогӀа хилла церан. Цундела гӀийла хилла уьш, цундела миска хилла-кх уьш. Вайна ма-хаъара, ДегӀастан чохь бусулба дин, шариӀат, тӀарикъат, и Делан гергара эвлияаш бахьана долуш даржа а даьржина, даьржинчул тӀаьхьа церан беркатан саца а сецна. Делан гергара нах вай махкахь Дала баккхий баланашца зийна-кх уьш. ХӀунда зийна аьлча, цаьргахь даккхий ийманаш хиллан дела. Цаьргахь даккхий собарш хиллан дела. Далла а безаш, Деле а везаш уьш хиллан дела. Дала зуьйш волу шен лай шен дукха веза дела зоь-кх цо. Элчано аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم: «إذا أحب الله عبدا ابتلاه». Цу АллахӀ Далла шен цхьа лай цунна дукха веза велча, Дала зоь хьуна иза боху. Дала балийца зоь иза. Иштта вай махкахь болуш болу Делан гергара нах Далла дукха безаш хиллан дела, Дала зийна-кх уьш вайна ма-хаъара. Царах цхьаберш хьийзайна, махках баьхна, набахти чу боьхкина, цигахь кхелхина, кху махкахь кхелхина. Иштта тайп-тайпана баланаш лайна цара. Тахана вай хӀокху беркате йолчу мажлисехь, гуламехь вайна хьахо лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, 1864-чу шарахь ДегӀастан чу боккха бала беана, боккха сингаттам беана. Дала шен дукха везаш волу воккха вели боккхачу балийца и а зийна Дала, нана ДегӀаста а зийна. И воккха вели мила ву аьлча, Илсхан-Юртара Хьаьжа ву иза. Дала къайле йойла цуьнан, Дала даржехь лакхаваккхийла иза. Хийла стаг хир ву, цуьнах лаьцнарг ма-дарра ца девзаш. Хийла стаг хир ву, цуьнах лаьцнарг шена хаа лууш. Иштта цуьнах лаьцна, Ризван-Хьаьжа, вай баккхийчара дийцина долчарех, хьо жималлехь дуьйна дӀа, бераллехь дуьйна дӀа, оцу некъа тӀехь хьан вогӀуш ву, хьайна дуьйцуш хезна хилла долчух, хьайна дагадогӀуш долчух. Иштта Хьаьжин доьзалах а, Хьаьжа махках валарх лаьцна. ТӀаккха и махка волучу хенахь ДегӀастан чохь хилла долуш долу хьал. ТӀаккха ДегӀастан чохь тӀарикъат цо кхайкхочу хенахь цунна хилла йолуш йолу новкъарлонаш. И махках волучу хенахь муридехь хилла долуш долу хьелаш. Иштта вайна цуьнан хӀума хьахош, хьо вистхила лаар-кх вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла хуьлда шуна, махкахой, Адам, хьуна Дела реза хуьлийла. Иштта тахана вай дийца долийна долуш долу къамел, шен устаз, овлияаш дукха безаш волуш муьлххачу стагана цхьа Делан вели, Делан дин бахьана долуш и бале лецира, цуьнга хало кхечира аьлча, дага Ӏовжам хила безаш, цо ойланаш ян езаш де буьйсанаш дукха хуьлуш. Царах цхьаъ ХӀиши Хайдин воӀ Мубарак-Хьаьжа ву-кх. Дала къайленаш цӀанйойла церан. Уггар хьалха ДегӀастан чу тӀарикъат марзо яхьаш вена хилла волчу сесанаш боккхачу хьаьжин а. Кхин дӀа оцу накъшбанди силсилехь хьабехкина хилла болуш баккхийчу шайхайн, овлияийн ДегӀастан чохь хилла болуш. Абу Атти гӀала, Умар шайх, кхин дӀа берриш а. Цул тӀаьхьа оцу къадарийн бакъо гучуйоккхуш, оха ДегӀастан чу вена хилла волуш волу, гучуволла хилла волуш хьаьжин а. ДегӀастан чиркхаш аьлла царах. И чиркх болу меттиг сирла хилла, чиркх болчу метте тӀеваха атта хилла, Дела везаран, пайхамар везаран серло нур дахьаш бехкина бу уьш хӀора а. Уьш охьа а ховшина, цара нах гулйина, царна цара хьехам беш, дин дийцуш йолуш йолу меттиг серла йолуш хилла, динца хазлуш хилла, Делан хьахорна денлуш хилла. Иштта шен-шен меттехь охьа а ховшина, и Делан дин даржийна-кх цара. ТӀаккха Делан вели, Делан гергара стаг, Далла гергахь цуьнан даржа хьаладалар бахьанашха цхьа бахьана ду, Делан элчанах цо шен Ӏер а, вахар а, тӀаккха духар а, лелар а тардар. Цуьнан доьзалаш Ӏергахь, бахаргахь оцу Делан элчан доьзалах тарбалар а. Иза вайн элчано дуьнен чохь яьккхина йолуш йолу зама, Делан салам хуьлда цунна, балехь, гӀайгӀанехь, халонгахь яьккхина ю. Иштта цунна ларах дӀа а ихуш болчу овлияаша шайна хӀокху дуьнен чохь хаьржинарг бала, гӀайгӀа, сингаттам хилла. ХӀунда аьлча Дела а, пайхамар а вовзийна хилла болуш болу нах кхечу хӀуманна церан чам ца хуьлу. Иштта царах цхьаъ Илсхан-Юьртара Хьаьжа ву. Сесанарчу воккхачу Хьаьжас шен ши мурид хиллачу оцу Хьаьжин дега а, нене а и Хьаьжа вогӀур хилар дийца а дийцуш, иштта беркате доьзалхо кхиор ву бохуш, кхаънаш а дохуш, гӀайрах кортехь Хизир-пайхамар Кишига и дуьнен чу а валий, кхаъ боккхуш, къадарийн тӀарикъат да а хилла, оха ДегӀастан чу ван а вина, кхин а кхийна махках ваьлла Илсхан-Юьртара Хьаьжа. Оцу Хьаьжин шен вахаргахь, шен хьаятехь цо беш хилла болуш болу болх, и Дела везар марзо халкъана юкъахь яржийна цо бераллехь дуьйна схьа. Ненан маттахь Дела везар, элча везар хьеха а хьехна цо халкъана. ТӀаккха шайна цхьа дарба, цхьа чам хьаволуш метте адам тӀетотталуш хилла. И адам тӀетотталар бахьана долуш, тӀаккха дуьненан даржехь болу нах, тӀаккха динан коьртехь хилла болуш болу нах оцу заман цара хьагӀ лаьцна цуьнца, дов лаьцна цуьнца. ТӀаккха меттанаш а диттина, масийттаза чувуллуш, дӀахийцуш, масийттаза лаьцна, Хьаьжа цкъа лаьцна еш вац. ТӀаккха керистан кхуьнгахь йолуш йолу мискал, гӀелал, кхо ца лохуш долу дуьне гаммагенехь, яра зуламе вац олуш хьахийцуш хилла. ТӀаккха Ӏарзаш дӀадаьхча, шен шайн наха хьо витуш вац бохуш, и Ӏарзаш охьадохуш, юха тӀекхойкхуш хилла. Иштта цо яьккхина йолчу заманахь шен дегӀана хилуш йолу хало, цуьнан белхам, цуьнан хало цо елхийна яц цхьаьнгге. ХӀунда аьлча Делан гергара нах, церан хӀума хӀун ду хьуна аьлча, Дела яхьархьама шайна мел чӀогӀа бала тӀебеача, и дӀабаккха ала йиш йолуш дац шаьш боху цара, везан Дела, ахь беллачу балийна собар лохьа тхуна аьлла, оццул и деха йиш ю шайн баьхна цара. ХӀунда аьлча пайхамаре кхаьчна долучу хӀуманах шайга кхочуш дерг кӀезиг хетта царна, мел боккха бала беача, цундела, везан Дела, хьан элчанехь хиллачуьнга хьаьжча тхохь хӀумма а ма дац. Ахь тхуна луш болчу балийна хьайн собар дан ийман лохьа тхуна бохуш, и доӀа хилла цара деш дерг. ТӀаккха Илсхан-Юьртара Хьаьжа Адам ма бахара, 1864-чу шарахь, 3-чу январехь, Ӏуьйранна ламазан хенахь махках ваьккхина олу керстано, пӀераскан де а хилла олу баккхийчара. Ша махках воккхуш долу де пӀераскан де ду шуна, ша юха ДегӀастан чу вогӀу волу де пӀераскан де хир ду шуна олура. Оцу пӀераскан дийнахь Дала дездина де а ду иза. Иштта цхьа гуттар а тӀарикъатехь, марзонехь болуш болу муридей, и Ӏуьйре гуттар а церан дог бӀаьрг боьлхуш Ӏуьйре хуьлура и. ХӀунда аьлча сатийсаргахь уьш даим хилла дела, тӀаккха цхьадалехь бусулба нахана Ӏийд де а дина дайтина ду-кх и пӀераскан де Дала, оццул дездина. Иштта Хьаьжица махках бовла цуьнан ваша Мусар а, Хьаьжица махках бовла набахте дӀабахана хилла болуш болу нах, шайн устаз везаргахь, оцу шаьш устаз некъ лохуш цунна тӀаьхьа дӀабахана-кх уьш. Доьзал битина цара, ДегӀаста йитина цара. Шайн устаза тарбан, цо тухуш йолу хало ала цунна цхьаьний ла а лаьина цара. Иштта Ильяс а, Гихтар Ковнакъ а, Йоккхачу АтагӀара ТӀелип а, Айсан Болат гӀор а, кхин а дӀа цуьнца хилла болуш болу муридаш, цхьана набахти чу, вукху набахти чу а буьгуш, иштта оцу Устюжине бохучу метте дӀакхаьчча, эццахь вовшах къаьстина-кх уьш. ТӀаккха Хьаьжа махках валар хьахочу заманахь цхьа баккхийчу муридийн мукъам бара тохара олуш: «Хьаьжий Мовсар махках ваьлча, ДегӀастан чу бода буьйлира, ла илаха иллаллахӀ. Хьаьжий Мовсар махках ваьлча, яра ДегӀаста елха юьйлира, ла илаха иллаллахӀ». ТӀаккха оцу Делан гергарчу нехан некъ, пайхамаран некъ бан буй цара хьабеанарг. Оцу Делан элчано аьллариг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и ду-кх цара халкъе ненан маттахь дӀакхетош хиллариг. Ӏуьйранна ламазан муридаш маьждиге бахара олура, Ӏуьйранна ламазе Хьаьжа ца карийча, белхар делира олура и церан. ХӀунда аьлча Хьаьжа махках валар бахьана хилла иза. ТӀаккха юьрташкахь белхарш ма хилла, ДегӀаста Делан вели, Делан гергара стаг шен букъа тӀера дӀаводаш хилча, ДегӀастан латта гӀайгӀане ма хилла. ХӀунда аьлча Туркестанехь дӀаволийна Ходжа Ахьмад Ясави бохуш, Делан элчан цӀийнан волуш пайхамар доьзалхо ву иза, тӀарикъат да ву иза, воккха Ӏалим хилла шен заманахь. И Сайран бохучу махкара, и Ясави бохучу шахьаре дӀаводачу хенахь, и агӀо иштта латта декъалуш, иштта харч санна тахана лаьтташ ю и агӀо. И дӀа мел водда аьтту агӀор йолуш йолу агӀо иштта лелхаш дӀаяхана олура. ХӀунда аьлча и Делан гергара стаг хилла оцу тӀехула хьавогӀуш, оха агӀор и хьавайта бахар санна билгало хилла олура цара. Тахана ХьажгӀор махках бовла 146 шо кхочу вайна. ТӀаккха Хьажис дуьнен чу шена Дала яккхийла йолуш йолу зама, кхоо саго дуьнен чу йоккху, дукха вехаш кхоо саг омра ю шена Дала елларг аьлла олура баккхийчара. ТӀаккха цо оха дуьнен чохь цо беш болуш балхаш болх Делан дин даржор. ХӀунда аьлча тӀаьхь-тӀаьхьа вайна Африке тӀехь цуьнан муридаш гуча а буьйлуш, Китайхь уйгурашна юкъе цуьнан муридаш гуча а буьйлуш, кхузара дӀавахана хан, цига гучувала хан юьстича, кхузара дӀавахана хан а нислуш, цигара и дӀавахана хан Китайхь гучувалар хьадисча, и ханаш нислуша, оцу Делан дин белхало а хилла, араваьлла ву-кх иза. Шен вахар, шен духар, шен Ӏер, шен бууш болу кхача а Делан элчан вахарах тардина, и шен доьзал а оцу элчан доьзалах тарбина, яьккхина цо, яьккхина йолуш йолу зама. ХӀунда аьлча Маккара Мадинате пайхамар хӀижрат даре тара ДегӀастанах ваьлла и. Божаберашкахьара элчан тӀаьхье дуьнен чу ца кхиарх тара, шен божаберашкахьара тӀаьхье яц цуьнан. Тахана вайна йолуш йолу тӀаьхье цуьнан ДегӀастан чохь ерриг цуьнан шина йишин тӀаьхье а ю. ТӀаккха ДегӀастанал арахь берриш цуьнан шина йоӀ тӀаьхье а ю-кх. Кхин цул дехьа царах вайна божабера оцу кхо а вешин, Мовсара, Висхайн, Хьажий, церан доьзал бу, я церан тӀаьхьенаш ю аьлла вайна хазна дац. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доьзалх цара шайн доьзал тарбарах, оцу Хьажин доьзалх дийцуш цхьа къамел дара. Собар йоккха хилла йоьлча, кхиа йоьлча. Седис аьлла олура, собар дехьарчу хазаш йолуш. Иштта вайн йоӀ кхиа а йоьлла, хи тӀе а йода иза, шех тера долуш зудаберашна юкъе. Дукха беркъе а ю иза, цунна цхьа коч нийсъян езара вай, тӀеюха. Аьлла хиллера Седис Хьажега. Делара Седа, коч-м хала ма яцара. Коч-м нисйийр ма яра вай. Делахь, оцу Делан элчан йоӀ ПетӀамат ца дуьйхина долуш ду. Духар а дохна вешан йоӀ кечйича, оцу пайхамарна герга бехке хилар хета ша, элира Хьажис. Седис хӀумма а алале, тхо дехьарчу хазаш йолуш собар дада, аша эца ша и коч тӀеюхур яц шуна, элира. Оцу пайхамар йоӀ ца йохна йолуш коч ша юхур яц шуна, элира аьлла цо. Пайхамар йоӀ ПетӀамат Ӏелига йодуш дийнахь 40 йома хилла олура. Цунна коч тӀе латийна яд йолуш йолу меттигаш. ТӀехула латийна йоманаш 40 хилла олура. ТӀаккха иштта доьзал тӀехь, оцу тӀехь кхетам болуш, кхиар долуш хилла-кх уьш. Дела воккхачу велин керт, чуьра доьзал, чуьра вахар, арахьара керт ша дерриге а цхьана нийсачу некъа тӀехь хиллера ма дуй. Тахана эцеран беркат ДегӀастан чохь хилар бахьана билгало хӀун ю хьуна аьлча, махках даьккхина вайн халкъ, еа йоцуш, деа доцуш, хӀаллакьхилла мацалла, шелалла, лазарна. Хьехараш ца хилла, доьшуш меттигаш ца хилла. Оцу Делан гергарчу нехан, ненан маттахь халкъана юкъе баржийна хилла болуш болу Дела везаран, пайхамар везаран хьехамо вайн халкъ уггар халчу заманахь дин чохь латтийна-кх. 100 шо хьалха цара дина долуш долу къамел, и шашлахь гулбелча, и дан а деш, белха а буьлхуш. Оцу къамелаца Дела везар шайн ийман карла а доккхуш. Иштта зама а яьккхина цӀа дирзина-кх вайн халкъ. И овлияаш бахьана долуш вайна юкъе дин сацар билгало хӀун ю? Вайн гондахь тӀерикъат ца хилла йолуш республикашкахь долуш долу хьаллий, тахана шена чохь тӀерикъат хилла лаьттина долуш, суьйличуй, нохчийчуй, гӀалгӀайчохь долуш долу хьал башха ду. Дин гӀоли ю, дин кхиуш ю вайн республикаш. Тахана массо а агӀор зийна бу оцу овлияийн белхаш. Ӏелим наха Ӏилманца зийна уьш. Цаьрца уьш муьлш бу хьовса, шайн Ӏилманца цаьрца тидам беш хилла болу, бакъ хилла болу Ӏелим нах. Уьш Делан гергара буй а хууш, цаьргара караматаш гуча а дуьйлуш, уьш къобал а беш, цхьаболчара уьш шайн устазаш а лийцуш, белха а буьлхуш, царна тӀаьхьа а бозуш, лелла уьш. Амма дакъаза валарчохь нисвеллариг цо инкарло йина-кх. Мотт тохарца а, махках бахийтарца а, массо а агӀор а, уьш ма Делан кхелуна, Дала шайн деллачунна дукха тӀех реза ма буй, алхьамдулиллахӀ, аларгахь дукха церан милла хьал шайна тӀедеача, Далла хастам барг тӀехь, оцу тӀехь совса ма буй шуна. Иштта ду-кх тахана Адам ма-алларе, де буьйсанаш герга гӀорташ, Ӏуьйре хьаеача, суьйре хьаеача, шийла хан ю иза. ТӀаккха цара дӀабина болуш болу некъ дагабогӀур бу муридаш, хьажа хьавоккхуш тӀом а ма билла шелахой арахь. Бала а ма белла дуккха а, леца а ма лийсина, хӀаллак а ма бина. Тахана маьждиг дина, хьажин цӀарах институт йиллина, хазийна, къагийна дӀахӀоттийна йолуш йолу меттиг, уггар оцу дин таӀзар деш, динахь болуш болу нах хӀаллакбеш уьш хьийзина меттиг ю. Тахана Дала хьал хийцина гуш ду-кх вайна, аьлла олу хьажис. Шен муридаш тӀехь таӀзараш деш, уьш хала хьийзачу заманахь маржа Соьлжа-ГӀала йоӀ балхашка балош хилла уьш, ницкъара белхаш дайтуш хилла цара и гӀала йоцучу заманахь. Маржа Соьлжа-ГӀала йоӀ йиллачу ханам сан муридийн вортан тӀехь йилла хьо. Цхьана заманахь и церан ког кӀело хилла лаьттара ю хьуна, аьлла олура. Тахана урамаш Хьажин ден, ненан, йиша-вешин, доьзалийн цӀарах вайн паччахьо шена уьш безаре терра, целый квартал, 13 урам бара уьш вай цхьаьна а долуш, цӀераш тохкучу заманахь. И 13 цхьабосса а церан доьзалийн цӀарах дӀа а нийсбелира и 13 урам. ТӀаккха цул сехьа кхин болчу устазийн, овлияийн цӀарах урамаш, цӀераш техкаш, уьш безар ду и. Уьш массо а безар ду, цаьрца массаьрца гӀиллакх хилар а ду. Аьлла-кх Хьажис, Дала къайле цӀе йойла цуьнан, шен мурид, шех хотталуш, шех хедаш йолу агӀонаш ягарйина цо. Шех хедаш йолу агӀо мила ю хьуна аьлча, гӀийбат деш хиларца а, хьагӀ еш хиларца а, устазаш, кхин болу устазаш лерам ца хиларца а шех хедар ву баьхна Хьажис шен мурид. Шех шен мурид хотталуш волу агӀо. Устаз дош, гӀийбат охьадилларца а, шен устаз дош лардарца а, оцу шен устаз балхана тӀаьхьавазарца а ду аьлла Хьажис. Шен устаз ма вазваре, кхин волу устаз вазварца а, и лерарца а ду аьлла. Нагахь санна шен устаз санна кхин волу устаза цо гӀиллакх ца леладахь аьлла Хьажис, шех хадар кхерам бу цунна. Шен вирдоша санна, цунна кхечу устаза мурид ца везахь, шех хадар кхерам бу цунна баьхна. Цара цхьаьна овлияъ ДегӀастан чохь хиллачо, я хьалха хиллачо, я тӀаьхьа хиллачо вовшашна инкарло а йина, шайн муридашка хӀара дика вац шуна, хӀара иштта ву шуна аьлла, цара аьлла долуш долу цхьа дош хазар дац цхьаьна а дена, ала йиш яц, уьш Делан гергара бу. Вайна тӀаьхьа болчарна хӀун ду? И церан ларах дахар ду. Церан лар хӀун ю? Уьш вовшийн дукха безаш хилла, вай вовшийн дукха дезаш хилар лууш хилла-кх уьш. Шен-шен балхана, шен-шен меттехь, шен-шен цхьацца тоба кара а елла, уьш кхиоргахь, уьш кхеторгахь Дала царна тӀе хӀиттина. ӀуйӀ бу-кх Дала и Делан гергара нах. Дала церан Ӏуналле ма дойла. Амин. Дела реза хуьлда, Ризван, вай, назмангахь олуш цхьа хаза дешнаш ду-кх. Бала бу олий вай дуьненан бала, гӀайгӀа ю олу вай дуьненан гӀайгӀа. Ма бала а хиллера-кх, ма гӀайгӀа а хиллера-кх. Хьажа ДегӀастанах волучу хенахь, цуьнан доьзале кхаьчнариг, тӀаккха цаьрга кхаьчна хила болуш болу бала а, гӀайгӀа а дагеачи, бусалба нахана шайгахь берриг а тахана кӀезиг хетар бу аьлла хета вайна. Суна хьоьга хьахдайта лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Хьажийца лаца а лаьцна вуьгучу хенахь, Мовсарца дӀавоьдуш хилла-кх и шиъ. Оцу меттехь Мовсарс Хьажега вон лохьа аьлла, цо дина хила долуш долу къамел дарий? Илисан-Юрт Хьажа хьа а веана, ша махках волуш, ша махках валале ша веача, шен Дала махках воккхуш вуй, ша дӀаводаш вуй, Дала хаийтина ма ву, Дела вели ма ву. Эццахь цо, оцу да ша хьош болу некъ боккха некъ бу шуна. Оцу дӀараш тӀех шена тӀехь арадолу шу, ша хьош болуш некъ декъа хир ду шу, элира олу устаз шен муридашка. ТӀаккха Мовсар уьш набахти чохь цхьаьна хилла, Ильяс ма вуй цара цхьаьна хиллариг. Тахана Ильяс, Дала декъал войла, Ахьмад-Хьажи ден, Ӏабдулхьамид ден да ву иза. Шен доьзал, шен ков-керт гергара нах битина. Шен устазаца. Оцу шен устазах хиг хир ду-кх шех аьлла. Шен дегӀах мох а бина аравала стаг ву иза, оцунца цхьаьна арабовла хир бара иша. Цхьаберш набахти чохь кхалхина уьш, цхьаберш новкъахь кхалхина уьш, цхьаберш Хункар-махкахь кхалхина уьш. Оцу набахти чохь Мовсар онда элира олура, Хьажа воккха а хилла кхо шо, цул Хьажил, Хьажа, вайма, хьо вайма. Цхьана хӀуманна бехке долуш, и болх устаз а волуш, тхан вежарий а долуш, хьан цӀийнан охӀла а долуш дара. вай бахьана долуш, и бала хьегош болуш, оцу нахах яхь-бехк хета шена, хьо Делан гергара хилча, хьо пайхамаран варис хилча, и бала вайна тӀера дӀа хӀунда ца боху ахь? Деле деха хӀунда ца дехьа аьлла хилла олура. Оцу моментехь цхьана эрна арахь, цхьана сийначу бай тӀехь шаьш Ӏаш тарбалийтира аьлла Хьажис царна уьш. Юха а тӀаккха оцу набахте хилар хьала юха а баьхкира. И хӀунда дара? Деле вай дехча Дала и лур ду, луш хилар шена, и лург хилар дӀагойтуш вара аьлла. Караматаш, карамат ду иза. Цул тӀаьхьа доӀа дира цо, и кога куьйга долуш долу буржалш охьа а йигира. Буьйсанна некъ белаш, дийнахь садоӀалаш, Хункар-махка агӀор дӀа а волуш, оцу Хункар-махкахь вайн доьзална тӀекхочур ду шу аьлла. Цо доӀа дина, набахти неӀарш елла а елла. Уьш буьйсанна ара а бовла, буьйсанна некъ беш хилла цара, дийнахь церан кара ца баха, иштта дӀа а ихуш хилла уьш. ТӀаккха Хункар-махка тӀе церан доьзалш тахана вайна уьш ма болхара, цига дӀабахана мотталур ду, хӀан-хӀа. Шам-махка дӀа а бахана, Раъсул-Ӏайни оцу юьрташ йолуш метте охьа а ховшана. Цигахь леш верг вала а леш, биссинарш юха Адана хьабаьхкина бу уьш. Цул тӀаьхьа Мовсар царна тӀе а вахана. Висхой вара уьш хьабаьхкинчул тӀаьхьа, оха агӀор Мовсар, Хьажис ала ма аьлла, Хункар-махка волахь, Мовсар, вайн доьзална тӀекхочур вахара. Иштта тӀевеана царна. Оцу Раъсул-Ӏайни бохуш йолчу оцу меттехь дукха бала а белла уьш, лазар а хилла царна эццехь, якъа а хӀоттина. Цигара биссинарш ю, сехьа хьабаьхкина Адана, Хункар-махка баьхкина, хӀунда аьлча цхьа юьхь цига дӀа а бахана, Сивас-махка ярташ яхкина, охьаховшина хилла нах, царна тӀе вогӀу бохуш хьабаьхкина уьш. Уьш хьабаьхкича Адана, дика леташ, Ана-Варза бохуш юьрташ хилла нохчийн пхьаьрш, ванах чергазой хилла. Иштта го баьккхинарх цара оцу дуьненахь гой хьуна, Хункар-махка, Шам-махка, Ӏиракъи-махка, тӀаккха оцу Иорданехь, оцу махкаш, оцу и пачхьалкхенгахь дӀасабаьржинарх и, цаьрца арабовла хила болуш бу нах. Баьхнарг хӀун бу техьа, Делан дин бахьана долуш бу. Делан ши дош бахьана долуш. И Ӏалаллах, Ӏулиллах бохуш долу ши дош ахь охьадиллахь, оха ДегӀастан чохь хьайна ма-тта ваха вита хьо аьлча. Да, Делера хьан ду шена иза. Делаца, пайхамарца чӀагӀо йина хьан иза ши дош ду. И ши дош охьа ца диллуш, ша тохур боцуш цхьа а дуьненан бала бац шуна, элира Илсхан-Юртара шайхо. Цхьана Ӏелам стага дуьхьало йира олура, Хьаьжа Зикаров тобанца хьавогӀучу хенахь, деш стаг хилла-кх и, тӀекхиъна ца хилла-кх и оцу балхана. Цхьана дуьнен тӀехь, цхьана жайнехь, цхьана меттехь доцург дийцуш, хьашт доцург ахь лелош дерг. Ӏад Ӏан везара хьо, ву иштта, ву иштта аьлла дукха чӀогӀа цуьнга бага тухира бохура, олура дийцарх баккхийчара тохара. ТӀаккха дӀо дан тӀехваьлча, ламаз бисмилла тӀехь дицделла, шена мел хууш долу Ӏилма дицделла висира олура и стаг. ТӀаккха чу а веана, ойла йича хиъна-кх цунна шена хилларг. Дела дӀа баккъалла, и Делан гергара стаг волчух тера а ма ду. Цунна ша инкарло яр бахьана долуш Дала йина эгӀазал ма ю шена. Дера веза ша и лаха а лекхна къинтӀера ваккха аьлла, тӀаьхьа вахара и цунна. ТӀаьхьа вахана элира цо: «Хьажа, хьайн Делан дуьхьа къинтӀера валахь, шена хилларг хууш ву-кх ша. Шен дохко а вели хьуна. Шен Ӏилма хьало алахь Деле. Ламаз бисмилла дагахь ца суьцуш, оцу хьал тӀе ма ваьлла ша», аьлла, вилхира аьлла. Ша миска стаг ма ву, ша гӀийла стаг ма ву, ша Ӏилманаш хьаийцуш вац, я Ӏилманаш дӀалуш вац ша, элира Хьажас. Шена хилларг хууш вара шен баккъалла дехахь Деле. Дика ду, элира Хьажас, хьо цӀа вахарца цхьа нӀаьна кӀорни а ей, и кхехка а ей, оцу нӀаьна кӀорни дог даахь, дарба хир ду хьуна, элира. Иштта Хьажас бохург дира цо. ТӀаккха и дог даа а деана, цул тӀаьхьа иштта кхин а чӀогӀа пахӀам хьа а деана, готтур чӀогӀа серло а вала Ӏилманца, юха Хьажина дуьхьал а веана, Дела реза хила, Хьажа, хьуна, Дела реза хила, Хьажа, хьуна. И шен Ӏилма хьо бахьана долуш Дала хьаделлина шега аьлча. Валла, элира олу Хьажас. Оцу нӀаьна кӀорни даг чу хаъал бен доцуш долуш хьайгарчу Ӏилманца Бахьрул-Мухьит Ӏилман хӀорд Дала шайн кийра а боьттина бахкийтинчу Делан гергарчу нахана дуьхьал ма виллахь, элира аьлла. Оцуьнгахь долуш долу Ӏилма мел ду хаийта, ас и дог даийтира аьлла, иза Делан гергара нах, Дала шегара кхетам бала, Ӏилма а дала, серло а яла, бахкийтина бу-кх уьш. Делан гергара а бу уьш, пайхамаран варисаш бу уьш. Оцу Дала, пайхамара бохург бен халкъана юкъе юкъадаьккхина, арадаьккхина ма бац уьш. ДаккхагӀа йиш ма яц цара. ТӀаккха галбовлуш йолуш ма бац уьш, хӀунда аьлча шайн дегӀ са а ца кхоош. Оцу Делан динан новкъа арабовлу нах бу-кх уьш, хӀунда аьлча Дала азаллехь дуьне, эхарт харжаман ши хаттар охьадиллина, хӀун хоржу аш, дуьне хоржу аш, эхарт хоржу аш аьлча, дуьне харжинараш декъазбовлараш хилар хьажин жайнахь ду, эхарт харжинараш декъала хилараш хилар. И дуьне, эхарт ца хоржуш, кхозлагӀа цхьа тоба дӀакъаьстира оцу синошна юкъе. Аш хӀун хоржу элира Дала цаьрга? Шаьш дуьне а ца хоржу, эхарт а ца хоржу. ХӀун хоржу аш? «نحن نختارك يا رب العالمين». Хьо хоржу-кх оха, тхайн Дела. Хьо веза-кх тхуна, Дела, аьлла, ша харжира цара. Эццахь Дала чӀагӀо елира царна: «رعاة», Ӏуьйбина бахийтина-кх ша шу, «على الفريقين الأولين». Шул хьалха дуьне, эхарт харжинарш, оцу шина тобанна тӀехь шу Ӏуьйбина бахийтина-кх ша, «في الدنيا والآخرة», дуьненахь, къематдийнахь а. Аш шега хӀумма а доьхур ма дац, ша шуна делла а бен, элира Дала цаьрга. И бахар хӀунда ду? Цара дехнарг Дала ша царна луш ву бахар, чӀагӀо ю-кх Дала шен гергарчу нахана тӀехь гучуйоккхуш. Иштта Дала церан орцу, беркат ма эша Дала вайна тӀера дӀа. ТӀаккха Дала церан некъ тӀехь даза пурба лойла вайна. Тахана яра ДегӀаста, оцу дикачу нахаца, Делан гергарчу нахаца, Дала шен гергарчу нахаца хазйина яра. Дела реза хуьлда хьуна, Ризван-Хьаьжа, хьан къамелехь вайна билгалдолуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, и санна болуш болу ДегӀастан чохь болуш болу Делан гергара баккхий эвлаяаш, Дела реза хуьлда царна массарна, церан доьзалш, цара лайна хилла болуш болу бала, вай элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тарлуш лайна хилла-кх цара и бала. Цуьнан доьзалх тарлуш бала лайна-кх хӀокхеран доьзалш. Хьан къамелехь хьахийра ахьа и Хьаьжин инкарло лайна хилла волуш волу Ӏелам стаг. ТӀаккха цо цунна инкарло лер бахьана долуш, Дала Ӏилма дӀаэцна хилла-кх цуьнгара. Иштта вай махкал арахьа, Мисар махкахь а, иштта цхьана Ӏелам стагана хилла хилла и тайпа болуш болу болх. Цхьана эвлаяана цо инкарло яр бахьана долуш, Дала Ӏилма дӀаэцнера аьлла-кх цуьнгара. Делан низам ду иза, хӀокху Делан лаьтта тӀехь лелаш Делан низам ду иза, шен гергарчу нахана инкарло еш хилчи, Дала царах катуху. Дуьнен чохь боллушехь Дала царна бекхам бо. ХӀунда аьлча къудсий сийлахь долчу хьадисехь Дела аьлла ваьлла-кх: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», шен вели, шен гергара стаг, тӀаккха цуьнан дуьхьалонаш лелош, уьш емал беш, уьш аьшнаш беш, цаьрца мостагӀалла долчарна, царна цатам беш болчарна дуьхьал тӀом кхайкхабо ша боху-кх Дала. Хаийла, Делан гергарчу нахана, церан балхана инкарло еш хилла волчо, цунна хӀун хаа деза? Дера деза ша Делаца тӀом бан валлий. Ткъа ницкъ кхочур буй цуьнан Делаца тӀом бан? Делаца тӀом кхайкхийна верг а оцу сахьт эшийна-кх Дала. Намруз-паччахь а эшийна Дала, шеца тӀом кхайкхийна волу. ПирӀавн-паччахь а эшийна Дала. ТӀаккха шен гергара эвлаяашна новкъарло еш хилла волуш волу стаг, и милла велахь а, тахана ца эшохь, кхана АллахӀ Дела и эшор волуш ву-кх. ТӀаккха вай къамел дӀадерзош, суна хӀун хьахдалара хьуна аьлча, Илсхан-Юьртара шайх, Дела реза хила цунна, ша махках волучу дийнахь цунна тӀаьхьа богӀуш хилла болуш болчу муридаша: «Тхуна хӀун дуьту ахь?» — аьлла, шега хаттар дича, Хьаьжас, Дела реза хила цунна, Къуръан жайни дуьту ша, элира цо. И Къуръан жайни бохуш дерг Къуръан, пайхамар суннат боху маьӀна ду цуьнан. Дала, пайхамара бохург дуьту ша, элира цо. И хӀунда аьллера аьлча, дера аьллера цо иза, ша ала хьакъ долуш Делан вели волун дела. Къуръанций, пайхамар суннатций бен шен тӀарикъат доцун дела. Оцу Къуръан чохь, пайхамар суннат чохь вай нисделча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьаьжин тӀарикъат чохь вай нислур долун дела. Хьаьжин тӀарикъат хӀун ду? Эвлаяийн тӀарикъат хӀун ду? Къуръанца, пайхамар суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тӀаьхьа болуш болу муридаш нисбар ду-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дина долу весет дагадоуьйту вайна, хьаьжа ша махках воккхучу дийнахь, шен тӀаьхьа богӀуш хир болуш болчу муридашка дина хир долуш долчу весето. Хьаьжас хӀун аьлла, Дала а, пайхамара а бохург делаш аьлла-кх цо. Дала а, пайхамара а бохучуьнца догӀуш делахь, ша аьлла ду шуна. Дала а, пайхамара а бохучуьнца догӀуш и дацахь, и къамел шегара дац шуна аьлла-кх цо. Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара ша хьаьж дечу хенахь, шен уммате аьлла-кх цо, шела тӀехь ши некъ буьту ша шуна. Оцу ши некъа тӀехь шу тасаделла дӀадоьлхуш мел ду, цкъа а тилалур дац шу, цкъа а галдевр дац шу. Делан китаббий, Къуръанний, шен суннат дуьту аьлла-кх цо. Иштта хьаьжас аьлла, массо а ДегӀастан чохь болуш болу эвлаяаш аьлла. ТӀаккха вай Далла хастам бо, Дала и дика нах вайна баларна, вай махкахь уьш хила а хилла. Дала мукъ лахь, шаьш бу бац ца хууш, кхин а хир бу уьш. ТӀаккха Илсхан-Юьртара шайх, и санна болуш болу кхин а Делан гергара ДегӀастан чуьра эвлаяаш, уьш нанас дена бина хила болуш болчу вежарелла а вовшийн оза безам болуш, вовшийн чӀогӀа гергарло долуш хилла-кх уьш, хьан къамелехь ахь ма-аллара, бусалба нахаца уьш юкъаметтиг и мерза хила лиъна-кх царна. Тахана хӀокху мажлисе а веана, тӀаккха дийцам дуккха а дара эвлаяэх, церан доьзалех, цара лайна хила болуш болчу балех дийца, делахь, шен бараме хьаьжжина, шен хенан низаме хьаьжжина ду долуш долу хӀума. Дела реза хуьлда Ризван-Хьаьжа кхуза ван а веана, тӀаккха оцу воккхачу велех лаьцна, Делан гергарчу нахах лаьцна къамел вайна дарна, веза хила волчу Дала ДегӀастан чохь и Делан гергара эвлаяаш бахьана долуш даьржина, гӀаьттина долуш долу ийман нур Дала кхин а серла доккхийла-кх иза. Амин, амин. Дела реза шуна массарна. И нур, и серло дохо гӀерташ, арабевлла хила болу Делан а, динан а мостагӀий, веза хила волчу Дала церан харцо эшайойла, Дала церан некъ кӀелбуьтийла, Дала бакъо толайойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ТӀаккха веза хила волчу Дала Ша везарехь а, Шен элча везарехь а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и Делан гергара дика нах безарехь а Дала совдохийла-кх вай. Лераме бусалба нах, ладогӀарна а шуна Дела реза хилла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.